Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Setiap orang pasti menginginkan hidup yang lebih oke dan berkah dengan rejeki yang selalu lapang dan mudah. Apalagi di zaman sekarang ini, semua orang merasakan tekanan ekonomi yang begitu tinggi, sedangkan uang itu sifatnya semakin dikejar akan semakin menghindar. Kalaupun ada yang sekarang sibuk mengejar uang dan mendapatkannya, kemungkinan besar ia akan kehilangan banyak hal yang berarti dalam hidupnya, seperti keluarga, rasa bahagia, kenyamanan hidup, harga diri, sahabat, dan lain-lain. Padahal, banyak cara yang dianjurkan Rasulullah SAW untuk mempermudah kita dalam mengais rejeki. Salah satunya cara sederhana yakni bersedekah. Bahkan, Rasulullah pernah berseru, "Carilah rezeki dengan sedekah, karena sedekah itu penderas rezeki." Dalam ilmu ekonomi, kita sering mendengar istilah "menabung adalah pangkal kaya", namun dalam Islam "berbagi atau bersedekah adalah pangkal kaya". Bahkan, kalau kita dalam keadaan tak mampu sekalipun. Jika kita ikhlas berbagi dengan sedikit kemampuan yang kita miliki Maka Allah akan membalas dengan kebaikan yang berlipat-lipat Itulah anjuran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang memang sudah terbukti ampuh. Jadi dalam hidup ini siapa yang banyak memberi maka ia akan banyak menerima. Sedekah ibarat menanam hal yang baik sebelum menuai buahnya. Begitu pula membuka pintu rezeki dengan bersedekah agar kebaikan semakin banyak yang datang. Maka itu kita perlu menanam benih kebaikan, salah satunya adalah dengan sedekah. Jadi, pancinglah rezekimu dengan bersedekah. Hal ini sebagaimana seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, "Turunkanlah atau datangkanlah rezeki dari Allah" dengan mengeluarkan sedekah Hadis riwayat bayi haki. Sedekah merupakan salah satu cara pembuka pintu rejeki yang luas tanpa harus berteluh keringat Dengan bersedekah terbentuklah rumus memberi bukan berarti mengurangi Namun rumus yang sesungguhnya adalah memberi sama dengan menambah rejeki Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam Sedekah tidaklah mengurangi harta. Hadis riwayat Muslim. Mengapa sedekah tidak akan mengurangi harta? Karena meskipun secara tersirat harta atau duit kita terlihat berkurang setelah bersedekah, namun kekurangan tersebut akan Allah tutup dengan pembayaran yang berlipat ganda dan akan terus bertambah kebaikan yang berlipat-lipat menjadi lebih banyak. Hal ini dijelaskan dalam Quran Surat Al-Baqarah ayat 245 yang berbunyi Siapakah yang mau memberi pinjaman yang baik menafkahkan hartanya di jalan Allah Maka Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya dengan lipat ganda yang banyak Dan Allah menyempitkan dan melapangkan rejeki dan kepadanyalah kamu dikembalikan Sedekah juga akan memberi banyak keistimewaan kepada pelakunya Salah satunya diantaranya adalah Akan memberikan pahala yang banyak Untuk orang yang gemar bersedekah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Sesungguhnya orang-orang yang bersedekah Baik laki-laki maupun perempuan Dan meminjamkan kepada Allah pinjaman yang baik Niscaya akan dilipat gandakan ganjaran kepada mereka dan bagi mereka pahala yang banyak. Quran surat Al-Hadid ayat 18. Untuk itu bersedekah tidak perlu menunggu kita kaya. Bersedekahlah maka kita akan dikayakan. Bersedekah juga tidak hanya kepada manusia saja. Bisa juga sedekah kepada hewan. Aktivitas memberi makan kucing merupakan amalan sedekah yang penting dan mudah kita lakukan. Hal ini karena kucing merupakan hewan kesayangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan keberadaan kucing banyak dijumpai di lingkungan sekitar kita. Bahkan ada yang sering kali datang di rumah kita hingga menetap. Di saat memberi makan dan minum kepada kucing itu, secara langsung pasti kita akan merasakan kepuasan batin tersendiri. Apalagi melihat mereka makan dengan lahap sampai habis. Di saat kita memberi makan itulah Allah akan membuka pintu rejeki kita dan kebaikan-kebaikan lainnya. Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang si Muslim yang menanam tanaman atau tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, dan binatang, maka baginya sebagai sedekah (hadis riwayat Bukhari dan Muslim). Jadi, bersedekah dengan memberi makan dan minum kepada kucing, maka segala kelancaran hidup di dunia dan di akhirat akan kita dapatkan. Janganlah berbuat jahat kepada kucing, karena balasan Allah sangatlah pedih. Oke pemirsa yang budiman, itulah balasan sedekah kepada kucing yang bisa membuat hidup kita lebih oke dan berkah. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.